Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Merkredi le 11 Avril. Dan bilten tanto, bann manm Parti Lepep dan Lasanble Nasyonal in kit lasal bomaten apre ki zot pa ti reisi konvenk Lasanble pour kontinyen diskisyon lo mosyon pour aprouv nominasyon trwa nouvo minis. Lotorite pe pran aksyon kont lakonpannyen konstriksyon FLB osize move kondisyon landrwa reste son bann travayer e pour pey zot zot saler ki zot pa'n gannyen pour plizyer mwan. En group lapolis in fer patrol spesyal bomaten dan Les Mahé, en legzersis pour ed zot fer zot louvraz pli byen. E Lalzeri, 257 dimoun in mor dan en aksidan avyon. Bann detay sa bilten aprezan. Sesyon Lasanble in koup kourt ozordi ver 11 er mwen 5 apre ki tou manm Parti Lepep ti kit lasal, sa apre ki zot pa ti reisi konvenk Lasanble pour kontinyen diskisyon lo mosyon pour aprouv trwa nouvo minis, apre ki dirizan lopozisyon ti dir ki bann manm LDS pa pou diskit mosyon pour aprouv sa trwa nominasyon. Me dirizan zafer gouvernman, Msye Charles De Commarmond, ti demann Speaker Lasanble pour les deba kontinyen akoz bann manm, sirtou lo kote Parti Lepep, pa ti ankor koze. Msye Speaker, mwan mon pe demann ou, mon'n dir ki mosyon, debate pa'n ganny exhausted lo la. Mwan mon pe demann ou pour les ouver en mosyon pour nou koze. Apre nou ava vini pour closure, napa problenm lo la. Mon pa kapab close debate la. Mon krwar nou kapab, pa kapab en mosyon pour mwan, trwa. Msye Speaker. Mon pa pe, non, non, mon pa pe ouver deba. Mon pe Msye Speaker, si debate on this motion pa pe ganny ouver pour nou permet manm ki pa ankor koze, ki anvi koze, koze, then pa vo lapenn nou pou kontinyen sa Lasanble. Mersi. E mon pe demande ki tou mon dimoun lo mon kote nou sorti dan Lasanble, ziska ler nou ava vwar. Onorab, mon pa ankor fini fer mon ruling, ou Leader in pran en desizyon pour zot walk out. Zot pa kapab koze, zot Leader in sorti, zot fer walk out. For the time being, i paret ki, etan donnen ki napa quorum, nou pa pou kapab proceed to take a vote lo sa mosyon. So the motion remains in suspense for the time being, e ziska Lasanble i repran son travay. OK. Bon, an vi sa sitiasyon, mon pou adjourn Lasanble e nou ava repran nou travay Mardi prosen, 9 er bomaten. Dan son reaksyon swivan sa sitiasyon, Msye De Commarmond i dir zot in pran sa desizyon pour sorti dan Lasanble Nasyonal akoz prensipalman en labi bann prosedir e pratik ki Lasanble in etabli, e sirtou bann prosedir e presedans ki mannyer pour abord bann tel mosyon lo lapwentman minis. Nou'n fer sa oparavan, you know, kat fwa nou'n fer, e i annan de ka kot laprouvasyon in ganny donnen, i annan de ka kot laprouvasyon pa'n ganny donnen. E nou, se sa ki nou ti anvi, i annan fairness, akoz nou'n vwar CV sa bann dimoun, nou ti anvi en enteraksyon avek zot, e osi nou ti anvi ki nou donn en sans sa bann dimoun konpetan, pour lepep tann zot, pour piblik tann zot, pour konnen si sa ki nou pe apwente konman minis, nou pe aprouv zot apwentman konman minis, i bann dimoun ki fit and proper, sa ki nou bezwen pe gete, e si bann dimoun konpetan e kapab pour vin minis dan gouvernman. E se la, letan sa prosedir, sa prosesis, e sa bann presedans in ganny bafwe, se la ki mon pa dakor. Akoz zis trwa dimoun ki'n koze ler sa mosyon in ganny met devan. E mon santi i annan bokou lezot dimoun ki ti anvi koze. Lo nou kote, kantite dimoun ti'n anvi koze? Zot in lev lanmen tou. So dan nou Lasanble, 33 dimoun, zis trwa dimoun pour koze, epi ou dir ou a ferm debate, akoz en kote pa pou aprouv sa. That's wrong. E sa i en abi lo drwa vot, drwa koze bann manm. anba Lartik 102(1) Konstitisyon, i kler, en Manm Lasanble i annan drwa koze e fodre pa ki personn i anpes li koze. I bar son drwa koze. So, konstitisyonnelman, la i deza en issue. So, lo sa baz, nou'n demande adjournment, si ou kalkile, pour mwan diskit sa avek Speaker. E nou ti'n tonm dakor lo en keksoz. Speaker ti'n war pour dir, nou konman en group minoriter dan Parlman, i annan en, ou pa kapab les sa group mazoriter met presyon, i abiz lo nou. E in tonm dakor, met servi sa mo koumsa. Nou tonm dakor, e in dir, ok, ler i pou antre, mon ava fer en entrodiksyon, mon a dir de trwa mo lo la, e an menm tan, mon move ki nou kontinyen debat lo la. E apre, nou ava al to the vote. E zot anvi vot kont, no problem at all. Nou pa pe ankoler ek sa, nou napa nanryen problenm ek sa, nou. Nou dir selman les sa due process kontinyen e fini li. Msye De Commarmond i azoute ki gouvernman in ganny kritike ki pa pe travay, me ler i anmenn dimoun ki kapab, zot ganny bloke. Prezidan Faure, i pa pe zis anmenn sa bann dimoun koumsa lo baz parti li. I pe anmenn dimoun ki kapab deliver, a son avi ki krwar kapab deliver. E si nou, nou Lasanble, sak fwa i anmennen, nek nou bloke. Savedir nou pe anpes Sesel avanse, nou pe anpes gouvernman fonksyonnen dan en fason ki pou ed nou pep. Me byensir, alor, ou pou war pour dir keksoz i pa pou bouz parey ou anvi bouze, i pa pou al delavan parey, akoz ou napa bann dimoun kapab ki Prezidan li i santi pou kapab ed pei, be nou annan en Lasanble ki pe anpes sa arive. So, it's food for thought. Eski zot santi ki petet mazorite dan Lasanble pe servi zot mazorite pour enpoz lo larestan Lasanble? Well, mon santi i annan pa tou manm, e selman ou war konbyen, si ou swiv, ou pe gete konbyen pe arive la. Ou war i annan keksoz dan sa direksyon. E nou ti kontakte dirizan lopozisyon pour ganny son reaksyon, Msye Ramkalawan, e in dir nou ki i ava donn nou sa pli tar. Me pourtan, tou ti konmans ase byen ler sesyon ti konmanse bomaten, kot dirizan zafer gouvernman, Msye De Commarmond, ti prezant tou le trwa mosyon ki ti pe demann Lasanble pour aprouv sa bann nouvo minis, sa i Madanm Luciana Lagrenade, Msye Patrick Payet ek Msye Billy Rangasamy. Msye De Commarmond in dekrir Madanm Lagrenade konman en dimoun byen formen e byen kalib. I en edikater par profesyon, kot in travay pour en kantite letan dan ledikasyon, in form bann ansenyan e osi ansenny etidyan ziska kot Liniversite Sesel. Kalifikasyon pli o ki i annan i en degre dan lalwa biznes. In osi travay dan lezot lazans. Msye Payet i sekreter prensipal dan Departman Finans e i souvan travay avek Lasanble, sirtou dan size finans, enkli ler i annan deba lo bidze. I annan en degre avek Liniversite Manchester. Msye De Commarmond in dir ki Msye Payet in ganny bokou felisite konman en dimoun ki kalib dan finans. Msye Rangasamy in konn bokou sikse dan son letid e karyer, in pas bokou letan osi aletranze e i en enzenyer par profesyon. E i annan konpetans pour travay avek bann gro proze konstriksyon. Msye De Commarmond in dekrir sa trwa dimoun ki'n ganny nominen pour vin minis konman bann profesyonnel ki annan bokou pour ofer pei. E se dan sa lespri ki Prezidan Larepiblik in vwar kalite sa trwa kandida e ki zot ki'n ganny selekte pour swazir, nominen pour vin minis. Se sa bann kandida la i pas devan nou Lasanble, zot nominasyon pour laprouvasyon nou Lasanble. Msye Speaker, mon met sa devan nou Lasanble e mon demann sipor total, sipor, full support pour sa bann kandida pour zot vin minis dan nou pei, dan nou gouvernman. Mersi, nou ava ganny zot pour enterakte avek zot e nou ava war ankor davantaz konman nou kapab vwar kalite ki zot annan pour lavansman nou pei. Me ler dirizan lopozisyon ti pran laparol, i ti dir ki pei pa bezwen nouvo minis, me plito nouvo eleksyon. Msye Ramkalawan in In dir ki pei in perdi direksyon, koabitasyon politik pa pe marse, dimoun i mekontan e fristre e alors zot pa vwar nesesite pour diskit lo sa trwa mosyon akoz LDS pa pou aprouv sa bann nouvo minis. I ganny rekonnet par dimoun lo toulede kote latab ki pei in perdi direksyon e i annan en mank leadership. Legzekitiv pa pe diriz sa pei parey zot devret. E sa i fer ki konfizyon i renye, dimoun i perdi lespwar, problenm i ogmante, fleo i fleri, e toulezour atraver sa mank vizyon e determinasyon, Sesel i retourn en pti pa an aryer e nou pei i vin pli pov akoz nou pa al devan lo semen progre. Nou krwar ki dan en premye lenstans, i devret annan en eleksyon prezidansyel. Akoz? Toudswit, Mr Speaker, lepep i ava donn en lendikasyon dan ki parti i anvi ki son prezidan i sorti. Si i vot pour Parti Lepep, nou krwar ki nou pou bezwen osi annan en eleksyon Lasanble pour ki sa prezidan i esey ganny en mazorite dan Lasanble, e sa i ava donn pei en gouvernman ki for. Si sa pep i vot pour kandida LDS vin prezidan, pa pou bezwen annan eleksyon Lasanble, akoz LDS i deza annan en mazorite dan Lasanble. Alor gouvernman i ava deza pe ganny sipor Lasanble Nasyonal. Dirizan dan lopozisyon ti fer plizyer referans avek leta pei avan ki ti anonse ki manm LDS dan Lasanble pa pou siport nominasyon sa trwa nouvo minis. Mon regrete pour dir, an konklizyon, ki i pa pou neseser pour nou apel sa trwa dimoun devan nou Lasanble, akoz zot nominasyon pa pou ganny aprouve. Me ankor enn fwa, mon anvi fer kler ki sa desizyon napa nanryen pour fer avek zot koman bann endividi, me i annan tou pour fer avek nou pei ek sa gouvernman ki nou annan ozordi. Nou a rapel ki se LDS ki annan en mazorite dan Lasanble, zot annan 19 manm, tandis ki Parti Lepep i annan 14 manm. Pour sa bann minis ganny laprouvasyon, Lasanble ti bezwen omwen 17 vot. E ler manm proporsyonnel pour Parti Lepep, Sebastien Pillay, ti pran laparol, i ti dir ki Lasanble i sipoze siport travay gouvernman e i ti enplor manm lopozisyon pour diskit lo sa trwa mosyon. Me donn li son loportinite pour vin la anndan e eksplik ou akoz i krwar ki dan sa klima ozordi, i ti a fer en diferans koman en minis, swa pour ledikasyon, swa pour en lot landrwa. Donn li sa sans. Akoz ou pe deny li sa sans pour vin devan ou e met devan ou akoz? Demen si ou ki form en gouvernman, ou vwar pour dir in travay, in fonksyonnen. Ou redonn li sa loportinite. Ou pa ava al get konsiderasyon politik. Nou ava annan en vre gouvernman linite nasyonal. Annou dir, kit li ouver, manm deside si nou le vot pour sa bann dimoun. Konstitisyon i kler, i dir ki mannyer nou devret fer, e nou ava fer li koumsa. Why not, Mr Speaker? Why not sa Lasanble pour enn fwa, dernyen Lasanble Sesel, nou ganny nou sa ki nou'n konmans pratike lo sa kote, menm lo sa kote zot osi in konmanse, kot nou annan konsiderasyon party line ki ganny met akote e nou konsider pei an premye. Why not nou fer sa, Mr Speaker? E vi ki Lasanble ti napa quorum apre ki manm Parti Lepep ti'n kit lasal, Speaker ti anonse ki sesyon ozordi ti'n terminen e Lasanble pou repran son travay semenn prosenn. Me par kont, Komite Lasanble pour Finans ek Kont Piblik, FPAC, pou zwenn demen Vandredi apartir 8 er bomaten. Lo azanda, komite pou kontinyen koz avek diferan zofisye o size lanket lo FIU ek NDEA. Sa komite ti konmans kestyonn diferan dimoun o size sa lanket lannen pase, apre ki ti'n ganny rapor Oditer Zeneral ki ti fer resorti plizyer iregilarite finansyel e osi dan bann prosedir ki ti enplik dimoun ki NDEA sa letan ek FIU ti anploye. En kominike Sekretarya Lasanble Nasyonal i dir ki lenplikasyon finansyel dan sa zafer i vo plizyer milyon roupi. I annan set dimoun ki'n ganny apele devan FPAC demen Vandredi e zot enkli minis, sekreter prensipal, sef egzekitif, ansyen travayer State House e osi envestiser. Sa sesyon pou an direk lo SBC Televizyon ek Radio Sesel apartir 8 er bomaten. E aprezan nou vwar lezot nouvel ki annan dan pei. Lotorite in demann lakonpannyen konstriksyon FLB Builders pour sanz landrwa reste son bann travayer e pour pey zot saler ki an aryeraz. Sa apre en rapor ki ARID ti fer swivan lenspeksyon Zone 20 Providence e zot ti dekouver sa ki zot in dekrir koman en leta deplorab. Swivan sa, bann lotorite konsernen e minister responsab pour lanplwa, lotorite lasante piblik ensi ki lapolis ti vizit sa landrwa. En group travayer lakonpannyen konstriksyon FLB Builders i montre SBC sa landrwa kot zot ti pe reste avan, Zone 20 Providence. En landrwa ki'n ganny dekrir koman deplorab. Pour kapab servi twalet, sa bann travayer i bezwen pas parmi en kantite debri. Letan ARID ti vizite, Zedi le 5 Avril, sa bann travayer ti ankor pe reste la. Ti napa elektrisite e delo, zot bezwen fer sa menm semen dan fernwar pour al serse. Zot in dir ki zot pa pe ganny peye depi Desanm lannen pase. December month, all people stop, no salary. December, January, February, March, April 10 days, no money, only food money. Working 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock. One day, 10 o'clock coming, La Maison school, 10 o'clock coming. Morning. No timing. Night. No timing. Anytime, overtime. But they pay you overtime? But no pay. Me health finish, from work, anytime work, no problem. Me lazy from no work. No safety, no safety. Shoes broken, no uniform, no mask, no gloves. Lanmenm obor kot sa bann travayer i dormi, i annan plis ki 80 goni ammonium nitrate, en kemikal ki lotorite in dir i danzere, sirtou dan lafason ki in ganny stoke o plenner. Nou'n demann sa anplwayer pour li donn tou bann travayer bann PPEs neseser pour zot retourn li dan sa container kot i ti ete inisyalman e pour li re-eksporte. Sa group dimoun nou konpran ti annan en lakaz pour zot reste ladan ki nou ti'n aprouve pour zot reste ladan Bel Ombre. Me finalman, olye Bel Ombre, nou war zot lo Zone 20. Ki vedir sa konpanyi, son manager, son director in koz manti avek nou, in montre nou en lakaz ki pa neseserman vre, i ti pe al reste ladan, ki met sa bann dimoun dan sa warehouse kot i ete la. E nou pa'n satisfe ditou. Se pour sa rezon ki nou'n donn li 24 hours pour rod en akomodasyon alternativ, sinon nou bezwen fer en case kont li. Apre sa demann fer par lotorite konsernen, sa bann travayer ti bouz dan en lot landrwa ki ARID in dekrir koman en store e ki pa konvenab osi. Prezan zot pe la tanporer. Dapre lanplwayer i dir mwan, sipoze 24 erdtan, vedir zot ti vin la dan midi, ki vedir demen midi son 24 erdtan i fini, zot sipoze rod en lot landrwa. So, la, sa ki mon konnen so far. Ki as ARID, nou pou kontinyen fer nou bann spot check, nou pou kontinyen gete ki mannyer, akoz imen pa kapab ganny trete. No matter ki pei ou sorti ladan, ou en imen, ou en imen. So, personn pa devret ganny trete konman en nanryen ditou. Lo size saler, Msye Ronnie Baker, en reprezantan Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, in dir ki zot in donn sa anplwayer en peryod letan pour pey sa bann travayer. Nou'n enform anplwayer ki bezwen effect bann peyman one week, within one week. Apre sa ki'n exhaust, si sa pa'n ganny fer, then la aksyon i a ganny pran. Dapre sa bann travayer, depi Desanm zot dan sa sitiasyon parey, eski i en lo baz tou le 3 mwan, eski regilye bann spot check? Mon konpran ki FLB Construction i fek ouver. Byensir, nou bezwen permet travayer pour antre, pour settle. From there, ki annan vizit i fer. I annan landrwa ki nou fer vizit 1 mwan, 2 mwan, i depan lo sitiasyon. I annan travayer ki raporte byen boner, me si par kont, i annan pa rapor ki pe antre, OK, from travayer, byensir, i pou pran en pti pe plis letan. SBC ti akonpanny ARID pandan enn son lenspeksyon ki'n fer yer swar kot en lot landrwa Zone 20, Providence. E la nou ti zwenn Ramji, en Endyen. I fer en pti pe plis ki 2 semenn i isi sorti Lenn. I pe travay avek en lot lakonpannyen konstriksyon. Avek li, i annan son blanket, en boutey delo avek en pe manze. I asiz lo en bout plywood e i konmans son shift. Toulezour, depi 6 er aswar ziska 6 er bomaten, Ramji Bara i gardyen la kot sa bann container Zone 20 Providence. E la, nou ti dekouver ki i napa ni okenn fasilite de baz pour Ramji, ni elektrisite pour en lalimyer, ni delo, ouswa menm fasilite twalet. Be non, be sa i pa kapab, be sa ki mwan. I dir si lapli i tonbe, i bezwen kasyet ant de container avek en bato ki'n kase konman twatir. E lapli pe tonbe la. Ou menm ou pe vwar eski en fason kot dimoun i kapab relax la. Ou vwar? E prezan, avek ou lizye ou war menm pour dir napa okenn fasilite la ki pou kapab en shelter pour en dimoun. Ramji i dir ki son anplwayer in pran son paspor. Menm sitiasyon in ariv avek bann travayer FLB Builders. Lo sa size, Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in met bokou lanfaz lo lefe ki sa i kont lalwa e ki i konparab a trafik imen. En dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen, Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki sa bann travayer in aprezan al dan en lot landrwa reste Bel Ombre. En group travayer lapolis ki enkli serzan, kaporal ek konstab sorti dan diferan kordgard lo Mahé in fer patrol spesyal bomaten dan kominote dan distrik Anse aux Pins ek Pointe Larue. Sa i tonm dan kad zot formasyon pour kapab siperviz lezot. 25 travayer lapolis ki pe swiv lantrennman pour ganny plis bagaz e aprann pli bon fason pour siperviz lezot kot Lakademi Lapolis, i konmans zot lazournen travay avek en pti rankont dan laklas pour diskit zot plan travay pour sa lazournen. Sa group ti konmans zot formasyon le 26 Mars e pou terminen le 20 Avril. Diferan landrwa dan zanmirant lakademi, ki enkli Anse Déjeuner, Pointe Larue, kot ex Agro Industry, Chez Tiflat, Anse aux Pins, Reef Estate, Boudamien, Anse aux Pins Santral ek Nation Estate, ti ganny servi pour fer legzersis patrol. Patrol trafik pour tyeke si tou transpor i dan bon kondisyon e ki tou dokiman i an ord, e osi patrol dan kominote. Mon pa pou koz pour lezot personn. Mon ganny disturb, mon ganny sifoke. Si en keksoz i pas la, sa ki tande, i kriye, i met for, i rod problenm. Problenm voler, tapaz transpor ek dimoun ki zwe lanmizik for, i parmi bann problenm ki Sou Lenspekter Natasha Derjacques avek son group in aprann i annan dan zanmirant Anse aux Pins Santral. Bann problenm en pti pe pli mazer ki nou'n rankontre, i bann fence ki'n ganny andomaze kot sa bann lenstitisyon e bann dimoun i servi sa konman bann landrwa pour zot pase bann shortcut, sirtou bann dimoun ki pe pase kekfwa bann keksoz ki zot in vole e nou war ki ler zot pase zot pe disturb lekol, ouswa zot pe kas parey bann fler kot sa bann landrwa, e menm zot fer bokou tapaz, zoure. Sa bann keksoz ki nou fer avek sa bann lenformasyon ki nou anmase, vi ki nou Lakademi Lapolis, nou la pour nou devise bann progranm, nou travay lo bann polisi. Ler nou ale nou debrief e nou gete ki kalite progranm ki nou kapab fer dan le konteks kot ki nou pou kapab train nou bann gard, ki mannyer ki zot pou apros bann tel sitiasyon, ki mannyer ki zot pou deal ek bann tel sitiasyon. E osi nou travay de pre avek kordgard Anse aux Pins, kekfwa nou donn zot sa bann problenm ki nou'n rankontre pour zot retournen e al get sa bann sitiasyon pour zot pran aksyon neseser kot i merite. Asistan Siperentandan, Danny Mondon, i dir ki sa travay i osi anmenn zot pli pros avek kominote. Sa pti parkour ki nou pe fer dan lakominote, i tonm dan gran laliny travay Lakademi Lapolis, kot nou annan en strategic development plan, dan lakel nou anvizaze foster en good rapor avek lakominote dan neighborhood Lakademi Lapolis, ki enkli depi anba dan bout Pointe Larue, ou monte kot nou ete la dan Anse aux Pins, dan sa sub district dan Anse aux Pins. Nou pa pe target okenn issue an partikilye, me i en myriad of issues ki annan pour fer avek la bonn anbyans ki pou anmenn sa bon vwazinaz antre dimoun, from A to Z security wise. Vwala. Apre ki sa enn group i termin zot formasyon, en lot group lapolis pou swiv sa menm kour pour ed zot delivre pli byen dan zot louvraz. Bilten terminen, mersi pour latansyon e bonswar.